Tere hommikust, kallid televaatajad! Alustame füüsikaminutitega. Juba aegade algusest saati on inimesed püüdnud ehitada masinaid ja seadmeid, mis keeruliste ja raskete ülesannete täitmist natukenegi kergemaks muudaksid. Soojusmasinate kasutuselevõtt 18. sajandi lõpus tõi kaasa ka suure sotsiaalse revolutsiooni. Ja soojusmasinatest me täna räägimegi. Lihtsalt öeldes on need seadmed, mis soojuse muudavad tööks või siis võib ka öelda liikumiseks. Ja see limonaadipurk siin, mis just parasjagu keerlema hakkas, on kõige algelisem aurumootor. Limonaadipurgiga on tehtud seda, et on võetud välja limonaad ja pandud sisse natukene vett. Ja samuti on tehtud otstesse siiapoole ja siiapoole külje peale tillukesed augud nõelaga. Ja nüüd küünalde kohal see vesi läks keema ja tekkis palju auru. Ja just selle peale, et see aur kuumenedes muidkui paisub ja pressib ennast väikestest aukudest välja, siis selle reaktiivjõul see purgikene pöörlema hakkaski. Aga jätame nüüd mõttes vahele need keerukad auruvedurid ja muud tehase seadmed ja räägime hoopis ühest väga põnevast kuuma õhumootorist, mis siin praegu väga rõõmsalt keerleb. Nii, kui me vaatame teda, siis peal on tal 2 kolvikest ja all ei ole mitte mingit auku, on ainult natukene märg ja kuidasmoodi ta siis töötab? Asi on nimelt selles, et all see metallitükikene soojendab mootorit ja ülemine jahutab. Ja see õhk, mis siin mootori sees on, see muidkui töötab, see kunagi ei vahetu. Näiteks autodes meil on sisepõlemismootor, kus põlemisprotsess toimub mootori enda sees, aga see on siis nii-öelda välispõlemismootor. Ja töötab ta niimoodi. Praegu on klapikene all. Kui panen ta siia kuuma teetassi kohale, siis soe õhk hakkab muidkui paisuma ja see klapikene tõstetakse ülesse ja samamoodi sooja õhu tõttu paisub siis see teine klapikene siin. Ja nüüd, kui ta on siis üles läinud niimoodi, siis see väiksem klapike teeb tööd ja surub suure selle kollase kolvi siin alla. Ja siis on jälle kogu õhkkond ülemise poole peal ja hakkab jahtuma. Ja jahtudes lüüakse see töökolv jälle alla ja niimoodi see mootor töötabki. Paneme ta siia tee kohale tagasi ja vaatame, kas ta ka käima läheb. Kui siia nüüd väike selline tõuge anda, siis hakkab ta ise tööle. Ja kuna ta töötab temperatuuride vahepeal, siis panen siia tükikese jääd juurde, vaatame, kas ta hakkab äkki veel kiiremini tööle. No, niimoodi. Aga selline tore mootor, huvitav, kas tal siis tänapäeval mingeid rakendusi ka on. Ja on küll, paraku ta ei ole nii levinud kui sisepõlemismootorid autodes, aga siiski sellistes ekstreemsemates kohtades, näiteks ta võimaldab päikeseenergiat muuta jällegi meile meeldivaks elektrienergiaks või siis, kuna ta on ka küllaltki vaikne, siis kasutatakse seda allveelaevades ja ka jahtides. Aga veel selline huvitav fakt, et nii 30 aastat tagasi töötasid Fordi korporatsiooni teadlased välja auto, mis töötas Stirlingi mootori peal. Ja huvitav asjaolu selle juures on see, et teda võis kütta nii bensiini, diisli, õli, kui ma arvan ka mingi gaasiga ja kui väga tahta, siis võiks sellist autot käitada ka näiteks küttepuudega. Et selline potentsiaalikas mootor. Aga nüüd on meil siin laua peal veel üks väike igiliikurit meenutav seadeldis, mis muidkui nokib seda vett. Ja see linnu tööpõhimõte on samamoodi siis gaaside ja vedelike omaduste peal. Et tähtis on see, et linnunokk on poorsest materjalist ja see lilla vedelik ei ole mitte vesi ega seal sees ei ole ka õhku, vaid see on väga kergesti lenduv vedelik. Ja nüüd, kui see linnunokk saab märjaks, siis hakkab vesi sealt pealt ära aurustuma. Kui me ise ka vannist välja tuleme või ujumast kuskilt, siis meil hakkab kiiresti külm. Et samamoodi see jahutab selle linnunoka maha. Ja see gaas
mis seal linnu sees on, see hakkab siis seal nukas kondenseeruma. Ja kuna siit alt õhku kätte ei saada, hakatakse linnukaela sisse seda linnakat vedelikku imema. Ja imetakse, kuni lind on siis sinna nokaga klaasi sukeldunud ja tuleb selline ilus mullikene ülesse ja lind tõuseb püsti jälle, hakkab see tsükkel otsast peale. Aga seda, et nüüd näidata, kui tundlik see vedelik on temperatuuri muutusele, siis ma panen siia oma käe ja see vedelik hakkab siit kaelast niimoodi kiirelt üles tõusma. Kohe näha, et veega ilmselt sellist protsessi ei toimuks. Niimoodi, aga selliste soojade soovidega siit täna ka lõpetame ja ilusat talve. Kohtumiseni järgmistel nädalatel.